Titiang tan gelur-gelur ngaukin liak, bantang sakadi panyalonara gelur-gelur, kanti suak-suak, kanti kenyat. Wat ka kolong ngaukin liak, tan ada liak teka. Ampunang jadi rami né. Di sétra né abulan pitung dina kauk-kauk tan ada liak-liak, wantah wénten ring raga linggih Ida Sang Hyang Aji Sastra, tan kaukin liak bisa teka. Anu, daerah masang, daerah. Bali Rocker! Bali Rocker! Oi, masa gitu dia, Ci? Iya. Kabar ya, Ci. Iya. Aduh. Swastiastu, Jero. Om Swastiastu, rahayu, rahayu. Nggih, rahayu. Aji Doplang, Aji Doplang, Aji Doplang. Nggih, nggih. Semua. Kena, nggih. Sehat, rahayu selalu. Nggih, pamit, pamit. Nggih, terus, terus. Dané riki penemah titiang, Gusti titiang, sajebag jagat Tuna. Menawi ta sané uning ngrangsukin Sang Hyang Aji Sastra pangiwa wiadin panengen mriki sareng titiang ayah. Mangda prasida jagat duéné ajeg, prasida jagat duéné landung, prasida jagat duéné rahayu. Sangkaning budaya seni budaya puniki iring sareng-sareng ngastitiang mangda prasida ajeg jagat Bali malarapan antuk seni budaya iring kumpulan ragané sané uning nari, sané uning ring Sang Hyang Aji Sastra iring mangda prasida Bali mataksu. Malarapan antuk Yayasan Paguyuban Seniman Bali mangda prasida raga nitinin mangda prasida jagat duéné yén ten iraga ngajegang sira kaaturin ngajegang. Nika gumanti piteket titiang ring Ratu Ida Dané. Nah, menawi ta ring sajeroning titiang ayah niki pangundang wastané mangda madaging kayun Ratu Ida Dané. Ampura titiang boya jumbuh niki nénten ampura tetenget ring Ratu Ida sesuunan sareng sami niki. Menawi ta wénten singsal ring sajeroning titiang ayah, menawi ta duleg ring sajeroning titiang ayah, nangkilan Ida Betara Ratu sesuunan niki mriki. Inarang mangkin menawi ta jangkep ring sajeroning Sang Hyang Aji Sastra. Ring sajeroning pangiwa sané ngamargiang panestian aneluh aneranjana. Titiang dot uning. Titiang tan gelur-gelur ngaukin liak, bantang sakadi panyalonarang gelur-gelur, kanti suak-suak, kanti kenyah. Wat ka kolong ngaukin liak, tan ada liak teka. Ampunang jadi rami né. Di sétra né bulan pitung dina kauk-kauk tan ada liak-liak, wantah wénten ring raga linggih Ida Sang Hyang Aji Sastra, tan kaukin liak bisa teka. Nah, menawi ta sané uning ring sajeroning pangiwa, iring, yéning kayun jagi mategar. Iring, anggéang kawiaksanan duéné, nganggéang Aji Sang Hyang Aji Sastra, rika linggihang sastran duéné ring angga sarira, pang prasida mintonin jero mangku slamet. Menawi ta Ratu, Ida dané sareng sami, pang tan iwang titiang ring sajeroning pamargi, titiang tan gelur-gelur ngaukin liak, malih pidan ja wénten kayun jagi mategar, pang jakti té jakti, jakti saja madasar antuk Sang Hyang Aji Sastra. Yén ban numbas ampunang, yén ban nyilih ampunang, pocol kal mintonin jero mangku slamet. Yén ulian madasar malajah, jakti ka ngencebang Sang Hyang Aji Sastra ring pinaran, iseng-isengan. Sira ja malunan ngandong bedék, napi jero mangku slamet, napi sané mintonin kéto. Inggih, menawi ta tumulih tiang matur ring Ratu Ida dané, Gusti titiang, panembahan titiang, taler Ratu, semeton kraman titiang, suksma banget sampun. Taler pemuda-pemudi duéné riki, yowanan duéné sampun siaga pisan nyanggra ring pangrauh Ida Sesuunan titiang aturang ayah. Inggih, wantah menika antuk atur titiang ring Ratu, sima titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.